TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Langdamlo pulote KAAC along kachari asorkar dambomlo, vangbomlo, lapen CEM sitame bang ko-an lone atum man-etlo. Bonta bangso Borlangso Borpung Tarapung arat aphan abangke tovar semarpi abang avedetlo. Bonta non kacharibom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan mathaponsi Charihuti pen Tarapung an kacheleng thorji aphan tovar semarponlo. Bangso tovar kasemarbom adim along Karbi Anglong Digital News Forum amaiphu Ratish Rongphar lapen rapkon chunbang Mongol Lekthe pen kejapon along pachethang chunbang Klirhon Tisso, Hilson Ronghang, Dihin Rimbang, Bapuram Senar pen danglok Team KADNF atum kasemarbom atovar along an paledamsi lang charidam. Kahumridam ahut kethekdam long abangke Charihuti pen Borlangso lapen Borpung Tarapung adak kadokave tovar kasemarponji aphan pura North East Special Infrastructure Development Scheme thihek pen NEIDS Central Scheme pen kadokave kuti 168 sose atangka kapanongpon along Kalyani aroi along RCC adolong pangrampet kilometer 50 sose ajak mesen atovar semarponbomsi thekponlonglo. KADNF pherangke abitung pen kahumridam ahut kethekdam long atengke Charihuti pen tovar kasemar pangchengponsi Borlangso adak an abangke inglong arlok pasurponsi tovar semarponbomsi thekponlonglo. Bangso tovar kasemarpon ketheklong lapen non kasemarponbom pen ajok kaike kacheleng arat atum abangke ning karong chipipon rintisi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoropi pajirpon. Bangso ahut Borlangso Basa Teron arong asar Soron Teron kethanpon atengke KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang abangke inglong arlok arat aphan kamatha pen danglok alangli lamchak kipi ateng pen kachepachok abangphu pulote KAAC CEM Ronghang asangho henlo. Lasi non la tovar nangkesemarpon abangke ning ingsampiklo athe nelitum kacheleng avarsai abangke joipik anlo pusi ningjepon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Kangsam, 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 yes. Kangsam, sorry de. Tangte kardom pajirlo, kechengsi abangke rong asar aphan, nangliphan kardom pajirlo. Lasi non nelitum pen kachinipon kangtungji abangke, kechengsi abangke kedamtang Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ladak nangtum aphan lamchak nangpilo. Lapen ke non tovar sitame vang-ikbomlo. Lasi aphrang ko-anlo kesung, lapen non tovar nanglepo pulo tangte nanglitum ko-anlo kejoiji labangso aphan thanji ma? Kardom. Nelitum dan pajirni damde lapen nelitum lang keklem abang lang chini damde sitame nelitum la news ahin pen kurang non nelitum hearing pen. Diphu, Diphu pen dak an, nelitum along an, nangpali Diphu, Diphu pen nelitum aphan, news ahin aphan an, kardom pajirlo, nelitum chinilo. Nangtum nangchipidukdun apot, nelitum inglong ahavar along, keme keheno lapen kesung keboi alam nang-enji aphan, nangpachini aphan, nangtum vang pati, nangtum ahin aphan chinilo. Lasi nelitum along non neli kepudam alam abangke lapulo. Aphrangsi abangke nelitum along tongtet si nangpari lo. Ang tu sini tu along si nelitum lo. Lapen ke nelitum along tongtet si kari tik ahut kelong ahormu. Lake Minting School, School nelitum aphan nangpilo. Lapen ke Langteng ta nangpilo, mane di Langteng Keteng, bukan Border Keteng, nangpilo. Lapen ke hemso penang an nangpilo, sitame Langteng hemso penang lo. Mane lake sorkar abang pudam mume, sitame keklem pon dina chong abang ke penang an hiri lo, besi klang si lason, mane abang tin pilo, mane niyok pilo, lason si pilo. Si non BJP asorkar nangchari long pen, An abangke nelitum kelong ason penang an dolo, lasi nelitum choro re ne, nelitum along, la neli constituency along, MDC, nelitum aphan penang an, Inglong arat aphan pu kelang pon, ipit do ajoksi, nelitum aphan pu penang an ta, kelong pon, nelitum aphan kachini pusi, nai uta long ponlo, lapen aparta, Bokajan constituency along, MLA aphan sitame nelitum choro nangji, nelitum along me lang, kenangji ason an nelitum aphan nangpi, lapen nangpiji, lasi lahai hui ta nelitum penang an akejoi van dolo. Lasi ilitum non kenangsot, lapen lake thenei ilitum Karbi Anglong along arecho, oke, nelitum lasi damlo, ilitum a-CEM, Tuliram Ronghang, lahelo Karbi arecho, lapen Karbi aphan kerai, lapen kanghon arecho, Inglong arlo, ilitum pin pen, ilitum aphan, lamchak ta nangpilo, lapen nangklem ta nangklem bomlo la tovar aphan abangke, lapen dolong aphan ta keklemji aphansi isik ponlo, lapen si choro un-e, latum aphan ta choro pon bomlo, lapen non nelitum aphan nangkepi aphan. Sitame, hengki brik, lapen tovar, dak pen ha Rangali, nelitum Batatura arong pen Rangali, lapen tovar aphan ta nelitum memorandum pisi nangpiji pu alamchak, apotsi nelitum aphan lapen chonghong bomlo. Di, alvo ta alangtum keklem pon, keja pon, mepik lapen rat aphan kelang kethepi, apotsi non tovar ta ali nangle bom, vang bomlo, me bomlo, nelitum akejoi van nangdolo aphrang ke tovar si kedam, si jeni penge, kosonsi kedam, kami nangke kedam kevang, jadi mutong, lason ta, dam joi pi joi phang lason dolo, apotsi nelitum, kami alangtum aphan kechoro alamthe ke lahelo, apotsi choro re ne, lasi non thot kachiningri dunthu, isi alamthe abangke lalo. Nelitum lahai hui adolong lapen atovar nangpiji aphan, alangtum aphan chonghonglo, lapen nangpi, kabin pen nangpi asonte pusi chiningripo, lapen ke nelitum school along master, teacher inutvet pen ajok, osomar atum ke Inglong asor ha, Thoi asor, osomar ason kali, Inglong asor, osomar ke, ani si school kave sitame, latum ke hopta atangtin school dunde. Lapu ho, laben ho pu kaselet pen ajok, lason kedunde, collection do-olo. Lasi labangso school aphan sitame teacher banghini non inut kenangji aphan nelitum jasemet pet kar-i, lapen kepudun kangtung ke lalo, lasi kali delinquent teacher pu sitame, ba second teacher sitame ison le ison, nang it pen nangpira, second, poisa abang nangpi asonte kabin pen pu, nelitum hini ke, kachiningri dun ke lalo. Lasi labang ke, itum, CEM atum along tame, MLA atum along tame, NEC atum along tame, lahai hui non itum ni chingki pi ni than pira, kabin pen longji aphan, chini pen, chini lam ke. Pini, dak Borlangso Basa Teron arong along, nangkahumri ani kedo-an, asar atum aphan sitame, neli ahin pen thakthangsi, kardom pajirlo. Lahelo, neli kepudun kangtung, mate nelitum rong pen kachiningri kangtung, kachorodun kangtung abang ke lalo. Nelitum kedamtang, ko-an lone dak nelitum kedo, 50 selo, ladak kedo loksi. Dak kedo pen kesung, main point kesung abang ke lalo. Kesung ke china, avarsai, mate kedam kevang atovar. Actually abang ke, kedam kevang atovar jongsi ave pulote kesung abang ke the. Athe lalo kesung ke-un-e kachelangji aphan nahok ta ave nelitum. Matro hasut ke, non anta lasonsi chetong bomlang nelitum ke kobiraj pen ko-an ma. La jongsi, arnam kanghon pen melote melo, memete lasi. Pu par kali ta ante ningkan isi along, 100% pen 20% kedamji ma. Wan anta do ningkan pen ningkan. Sitame kedamtang ilitum arecho mate Doctor Tuliram Ronghang nangkehumri pen alangli ilitum aphan nangkechak mate rat aphan nangkachinghon pen ladak vang pen ilitum aphan kethan, alam chakchi pi tekang neli non kevang pen, abang ke laso atovar abang ke nangselam pipo pu kaningje ateng pen nelitum aphan, pini an ke nanglitum sitame, erong loma nelitum sitame, ning arong lasi kaiketa rong asor atum sitame, la, hoito arni kaprek abang ke sai choklempo, sitame arni kaprek la, Bristi arni abang ke ining karong kedo ajoine si atovar along wan anone chelangdunpo, ining cheparong. Lason lasi aphrangsi abangke nelitum, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ahin mate neli ahin pen akiro, athe kiro thepik. Lapen ako isi akiro kangtung abangke lalo. Athe laso atovar aphan aphrangsi song atum sitame UPDS atum MoS alamdon kachetok ahut halaso ahut ta nelitum aphan ladak ahaso ahut ke rong along penang an halatum do pen nangthan tekang, mo arnisi nangtum aphan netum akimi atovar nangvanpiji pu than tekang do. Halaso ateng pen alanglitum sitame MoS alamdon along tokdun pen pini an halaso asai nangchunlo pusi nelitum sitame ningthepo mate ningthelo. Si lason thakthak si non iphrang kevangji aphan, akimiji aphan si alangli sitame nangklem piponpo mate nangklem piponbom lang, non alangli kachechak tekang penang an asai dolang. Halahai sitame kepachunji aphan nelitum ahin sitame chuningri. Lapen ako isi abangke mo pen sitame rong asar sitame thanlo je nelitum arong ladak school along nelitum backward-pik. Kopi apotlo ma backward-pik pu adim ke teacher inutvet. Teacher inutvet pen ajok sorkar aron pen training abang dopik. Training dopik pu inutvet a-teacher po hoito pini penap si tovar lapu-an akimi chot. Kedamtang along ke lasonlo, arnisi a-training pulote nithomlo. Hopta training pute hopta hinilo. Lasonsi mandet, lasonsi ke-o. Lasi halabangso along, lasi mo pen sitame rong asar sitame pulo, labang prapjin pen nelitum aphan second post abang nepivekpo pusi nelitum, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame chuningrilo. Lalo. Lapen isi abangke lalo. Nelitum ahoklo mo pen sitame kedam kevang. Hoito hapu atovar kejoi ke. Sitame nelitum nathu abangke akesung dolang. Kopi apotlo ma akesung dolang pu adim ke la lang kachepar along. The halapu ke tovar mesen. Oh, sitame nelitum anatthu abangke la langroi pen ajoine abang nelitum abang kasiksak the. Lasi labangso along sitame nelitum aphan delong abang nangpi asonte mate nangpi nangji pusi neli ahin pen sitame chuningrilo. Lasi neli lamthe ke puan. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.